sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras ken naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanen asurat tintay kanbiag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan nga Olivia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan nga Olivia. Tubuak ti Isabela ngam agnanaad kami ita ditoy kainta Rizal gapo ta ditoy ti ayan ti trabaho ti asawak ket ditoyak metten anang rugi iti basit a negosyo. Iti lasod ti danda ni bain ti atawan a panagdan nami iti asawak awan met tinagbalin a parikot mi. Isu na laeng tadimteng ti maysa a pannubok iti biag mi. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Alfred, adda ka di parikon? Jagamugan ka, Olivia. Ay, basit lang met nga oras ti daw-dawatiken ka para ijay bakery. Ang kastakit din ti reaksyon mo. Apay ngamin ay disturbuan nakpailaeng. Kat no ka ba alam mo't daytasan ka di? Saan ka mo ta sigod akasta Olivia, alda trabaho. Amumot nga adot ti kliyente akasarsaritak. Tapno makalako aklang iti balay kan lote. Sigud met, nga oray adda trabaho. Maipaayam latta iti oras dagiti daduma ang matrabaho ijay bakery. Wen, ngam idi dayjay. Amumot nga adot dagiti sideline ko ita. San ka di? Iti kasta pa nagrasrason mo. Talaga adin akon kayat atulungan ijay bakery. Numarigatan kan, o di mangala ka iti katulungan. Mangala ka iti tao at ang danam. Adda nga rodon ni Jane. Oh, matlagaya. Anya pa ilang nga iti biro kang. Hunang, marigatan mo't pima ng tika anakak. Malaksig nga agurnos, agrepak, ken aglako pa'y. Amumet, adu ti customer, nang runa no kastoy asabado ken Domingo. Oh, di mangala ka pa iti dadum at ang danam. Apay amangala akpay manen iti swelduak, ket mabalinak mo't atulungan, no talaga akayat mo. Mabaling ka di Olivia. Di na kuman disturbon pa'y. Pangaasim. Amo Malfred, mas daawak at talagan ken ka. Hoston Olivia. Awan oras ko ang makirinig-kirking ka. Iti unag ti danda ni 20 atawan a panagden nata. Itakla ang amadlaw. Kasla nagbaliw ka. Makamu ka Olivia. Panunutom latan lang niya tiket mo panunutin. Alfred, Basta di nakpilitan at tulungan kahit negosyo. Tano ipilit mo tiket mo. Talagang agapa ta. ne, sa dino tinagapuam, Jane? Ha? Auntie Olivia? Sa dino tinagapuam kunak. Rabina, kunaklakit din no, ada ka iti silid mo amat maturog. Ay, kwa auntie. Adala ang napan ko ginatang iji grocery. Kasta ka di. Uuwan auntie. Ala, ingka nga rod maturugan. Tani, rabiin. Di ka unay agpuyat. Tamasa patamanen ang mapan ije bakery inton bigat. Wan auntie. Da kayo ngay auntie. Saan kayo ka di pa ya maturog? San pa'y? Urayot pa'y asumangpot ni uncle mo nga Alfred. Kasta ka di. Sige nga rod auntie. Umuna ako na maturog. Good night auntie. Sige, kaanakan. Good night. Isardeng mo pa ilang ter aramidum dita, Jane. Sumango ka mo iti lamisaan, tagigid ng tayo namangan. Huwag ngagpaiso, Jay.
Umay ka na, tagsasangot yung amangan. Maganda maakton, auntie, uncle. Sana pa yan mabisin. Ala, nayunam lang nga rodon ti agbalong. Iti kasta, adda ka nam, ije pwesto, inton mabisin ka. Wan, auntie. Umay kang aminin at tagsasangot yung amangan. Iti kasta, saan kan amataktak ng agbalbalon? Okay lang pat, uncle. Nalaka lang mat ti manggaw iti balunak no bilang. Nagsugat pa namin na talaga. Sigurado ka? Wan, uncle. Nalalabay amon, Alfred. Di mon pilitan. Nabsog pa'y mo't nga rod. Agbalon latan iti kanon na, ije pwesto. Ay katisuwa nga rod. Mala. Maganda nga rod din. Tanil, daw. Jakat ti mala daw di opisina. Sapay adupay tinaskan nga ramida ka dyan. Mami, simangpat ka din ni Daddy? Awan pa'y nga rod, anak ko. Apay, ada ibagamken ko, na? Dumawat ako may talawans ko, Mami. Mano ay hati ka sa pulang. Ni Daddy latan di pagdawatak, Mami. Agdamot lang kami ni Bakin ko, na. Sige, sige. Sika nga rod ti makaam mo, iho. Wan, Mami. Adda kami ni pagpagatang ko ken ko na sapatos. Ala. Urayim lata nga rod din jay amam. Sigurado, paawi din day jay. Wan, Mami. Auntie Olivia, awanan ti plastik apang ikargaan ka dagiti tinapay. Naibusan. Kastaya? Ala, nagbit mo na na boss. Siyempre adumat ngamin ti gumatang, di mabit ang maibos. Ay, sa bagay. Malala. Mapan ka pailaan nga rod gumatang ije kanto. Iti kasta, ada usaran ta, aging gainton malam. Wan auntie. Ay, di da pa'y mo ngamin in-deliver ti in-order ko a plastic. Ti amok ngamin kat adupay. Ang mga nuinton bigat da pa'y nga i-deliver day jay, auntie. Ay, wan nga rod Di da mo ngamin in-deliver adagos. Ala, mapan ka pailaan mga rod gumatang kaanakan. Wan, auntie. Adto iti igatang mo. Parta ka matan Ang mga umadumanon ti tao inton madamdama. Wan, auntie. Cellphone samot ni Jane Tajay. Itay pa yung agri-ring. Ay, nalipatan ng sakit di. Kita man. Ang mga muno, importante ti ibaga ti umauawag ken kwa na. Number mo ti asawak ti umauawag? Nene, apay nga awagan na ni Jane. Apay asaan asyak ti awagan na no bilang ta dadamagan na may papandito'y bakery. Nagsardeng. Nisublikon. Ada text na. Basaak man. Apay, adi mo sungsung-batan ti awag ko ken ka. Kailiw ko unay yan ti boses mo, Jane. I love you. Anya ti kayo ta sa wanda ito Dito pay! Gusto na, ti. Gusto. Ayup ka! Kaano kayo pa'y anaadaan iti relasyon ka ni uncle mo nga Alfred? Kaano pa'y? Auntie Olivia. Isumadlagayam ang makagatgatang ka kadagiting nginaan na gamit mo. Cellphone, alahas, branded abadbado kan bagas. Kaputa adamang suporta kan kagat awan sa bali. Saan ati asawak? Sorry, auntie. Sorry talaga. Sapay ko madama pagkawandag. Mas asyanak ka. Gaputa nagsardeng ka nga ag-eskwela. Inayaban ka ditoy. Tapno ti kunak. Makaurnong ka kat ituloy munto ti agadal intun umaya pa nagsisarak. Kan ka iti trabaho. Nagtalakat ka. Anya tinaramid mo. Ha? Traidor ka. Awanan ka iti utang nga naimbag anakam. Ulit ka.
tarupam. Pumanaw ka isang wala. Taamangan mo saan lang aton dati maaramid ko kinta. Pumanaw ka! Panipod kinaubing ko. Rinis respeto kayo, daddy. Kasta unay pa nagyaman mi nga kabsat. Gaputada kayo tinagbalin nga, mami. Inday dayaw da kayong unay. Nagasat kami. Gaputa responsable kayo apadre di pamilya. Managayat nga asawa kan ama. Nagagat kan awanan bisyo. Nga maawan gayam ti rumban nga ipanagkalmikan ka. Ngamin, naadaan kami iti ama amang lilipot. Ama adi na impatag ti bukod na pamilya. Babaero, kang runaan ti amin. Awan delikadesa na. Gusto, Christine. Agasam man, tamis mo ba'y akaanakan ni mami? Huston! Manyaman ti parikot mi kini mami yo. Di kagdanag anak. Tapag saritaan min ti tabanak. Urnusan mi ti may papan kada kami, iha. Awan sa silbi yung ama! Awan! Awanin. Di ta kong resrespetuan da kita nakta, Olivia. Mapabasol mo ka di ita. No apay akas jay trato da itakin ka. Paklo na ka nagbitotak. Ang Apay alino ko na, Alfred. Among ka di. Asaan laeng asyak ti linukom iti kastang inaramid mo. Among ka di akaraman mo tindagiti anak ta. Masaksakit anda. Gabo iti kastoy ang mapaspasamak iti pamilya tayo. tawak lang, Olivia. Tawak lang agbidtot ka nagbasol. Anya din nagkurangak. Apay ang naramid mo ti kastoy kanya, Alfred. Manipod na dan ka ni tibukod mo negosyo. Ato dagiti pagrabangam kanya ka di mon mas asikaso. Saan nga umdas da ita rason? Tapno agbabae ka, Alfred. Adumad kat dagiti pagkurkurangam. Ngam nagbiro ka kadi, ha? Inapa ka kadi? Saan? Nagan-anusak. Pinasensyaan ka iti amin na pagkurkurangam. Gaputadyak kayat ang madadaul ti pamilyatang. Olivia, Ngamdyak ka ba ilan a basta palabsen latan tinaramid mo kanyak? dak nagayatan ti mang loko, Olivia. Igagaram! Ngamin, nagbiro ka iti sideline mo. Tapno makababae ka. Nagbiro ka iti sideline mo, tapno masuportaram dagiti kasapulan ni Jane. Sinisirap mo iti sileng ti pirak. Tapno makirelasyon kan ka. Gapo iti kalikagom na maala dagiti kayat na. Inya si dag na tirikna na kanyak. Sinulisog nak ni Jane, Olivia. Ha? Di ka nagkalintigan, Alfred. Tikit di ko nam. Talaga nabayagan nga agsapsapol ka iti babae ang makarelasyon mo. Kat ni Jane pa iti biniktimam. Di mo man laang pinanunot a kabagyak. Mismo pa'y akaanak ti kadwam anang loko kanyak. Awanan ka iti bain, Alfred. Pakawanan da ko man, Olivia. Pakawanan da kami iti kanakam. Awanan ka iti bain. Ayop ka! Gusto na! Gusto na, Olivia! Pangasim! Iti unag ti dandan ni 20 at awan na panagdan nata. Tanasaya at matinagbalin alangan-langan ta. Nasaya at matirelasyon ta. Awan matinagbalin na parikot. No kaano alumakay kan bumagatan. Isumatan ti panagaramid mo iti kalukwan. Apay, Alfred! Apay! Manang Olivia, siya kunti dumawdawat iti pasensya. Gapo iti kasdyan ngay naramid ni Jane. Nabayagayaman nga amom nga da relasyon daken ni Alfred. Ngumapay adi mo imbagbaga kanyak. Kinapudno na manang.
Inungtakmat ni Jane idinamwak anak relasyon ka ni Manong Alfred. Imbaga kasi naan nanday to'y. Gaputasaan amay parbang tiar aramidan da. Nga mapay nga italaang nga ibagam. Ibaga kumaidin kan kati amin. Isuna laang. Tanagpakaasi kan nagkariti anak ko. Asinaan na ni Manong Alfred. Ulbod! Ti ko namkit di. Konsentidora ka nga ina. Saan apod no dahi tamanang. Kinasaritak ti anak ko ang makiwin na suwasan iti asawam. Nagkarimat kanya katungpalan na tibilin ko. Binaybay amkit di Ngamin, mairanranod kamat kadagiti ito ti asawa ken kwa na. Pudno nga yaw-awatan nakmat ni Jane tunggal agawid. Ba nagadakkel atulong dayjay iti pamilyami. Ang saan akayat asawan day paburak maten iti relasyon day iti asawam. Kanayon ko matabagbagaan ti anak ko. Ang talagaan natangkan ti ulo na. Iso nagdesisyon akon nga umay dito ay tapno kasarita ka. Naladawan ti amin, Josie. Pakawanan ako mamanang. Nang runa-unay ti anak ko, aramidag kantong palag amin akayat mo. Uray agpaalilakan ka, aging gatong palbiag. Mapakawanda kami laang agin Saanan? Ngamin, iti uray ka anuman. Saan kayon akayat ang makita pa'y? Traitor kayo. Awanan kayo iti utang anaimbag anakam. Ulag kayo! Yak kahit ang madadahal ti pinukil ko pamilya. Iso ang pang-aasim. Urnusan to kamanday to Olivia. Ha! Kasi kapay ti daganas na nga agsao iti kasta ita? No talaga kamit laeng. Pinanunot mo kuma. Idi! Sakbay ang nagbabae ka. Olivia, pang-aasim ka di at apakawanan nakmatan. Awan kamin iti ka anakam. Saan kamin ang nagkitkita man ipod pinapanaw mo iti puderta? Kasano ako maang makasigurado? Awan mo't ebidensyam ang makaibaga at talaga nga awanan relasyon yu ni Jane. Olivia, awan kamin kin ni Jane. Mamati ka kumamot kaniya, pang-aasim. Adakan ka daytan, Alfred. No agul-ulbud ka, saan lang asyak ti luklukwam. No di kat agraman ti mismo abagim. Pagbababoya akong ti parang lukokin ka, Olivia. Mamati ka kumakanyak. Nagbalbaliw akon. Ikarikad niya akong ulitin pa iti kasjay. Maramidag amin nakabaylak. Tapno masulnitak dagiti nagkurangak. Iso apakawanan na kuman. Olivia. Pinakawan ko ni Daddy yo. Gaputa jak kaya ta madadaol ti pamilya tayo. Kang runaan ti amin. Ay ayatiklat ta ti ama. Ang abay akas to Abay nga aging gaita. Kat marik-rik nakpay lang ti sakit. Panagring nakat kas labumtak ti barukong ko gapu iti nalaos a sakit. No apay mo't ngamin, pinakawan nyo pa laang ni Daddy, Mami. Kelvin, anak. Kinapudno na. Kagurak unay ni Daddy. Kagurak, kapitikas tingin naramid na. Angam na talaga, ati palang pakawan nyo kinkwana, ti pakaurnusan ti amin. Awan mabalinan mi kinimanang Christine. Namalaglagip ko ti panang loko ti amayo kanyak. Kasta mo ti mismo aga anakag. Agburak adagos ti darak. Kakasyak ti bagiganag ko. Kasla kayat ko ti agibalas. Kasla kayat ko ti agulo. Mawatak tirik na yo, Mami. Ang umpayan yun. Ikaranag tilatan. Asabay ko nga. Tasaanin nga ulitin ni Daddy kasi siyang inaramid na. Kangrunani ti amin. Sabay ko nga. Tapudno ang nagbalbaliwan, Mami. Nagsakit! Nagsakit, anak ko!
Father Arnold. Imbag man, tanalagip mo ti pimasyar dito'y simbahan, Olivia. Diyak namin ang mo ti aramid, Father. Nagkidaw mo't kanya kon iti pamakawan ti asawak. Kastamot kan ti kabsat, ken kaanak anak kaaramid iti madi kanyak. Ang Adapay lang di tabarukong mo, ti dagsan kan sakit ti basol ngay naramid dagan ka. Kasta ka ni, Olivia? kasta nga ron, Father. Olivia, kumararag ka. Yasinag mo iti Diyos ti parikot mo. Lumasapol ngay sangit mo. Araminaw. Bayam apalag anon na tiriknam. Italag mo kenkwa na ti amin. Bayam nga agasan ken paimbagen na ti sugat di tapusom agapuanan ti panangloko ti asawam ken ka. Olivia, tao tayo lang agbitot. At dadag iti banag pagkapuyan tayo. Nubukbukod tayo lang. Talaga amarigatan tayo. Amang solbar. Kan mangilasat kadagita panubok at umtang iti piyak tayo. Father. Awan imposible ti Diyos. Oray ka sa pa'y kaunag ti sugat ti tapusom. Kabailan nang agasan kan pagimbagan, Olivia. Basta agtalag ka lang kan kuana. Tinungpal ko ti bilin ti padi kanyak. Nagkarkararagak ket inyib kas ko amin iti Diyos ti parikot ko. Insang sangit ko ti amin, aging ga anariknak nga inot anapukaw ti sakit kendagansen iti barukong ko. Namin pinsan nga rod a pinakawan kon dagiti tattao a nakaaramid iti saan a nasaya at kanyak, ket nagbalin metten anaanayas ti relasyon mi nga agasawa, kasta metten iti sibubukal a pamilyami. May saak kadagiti makapanaknek nga awan ti parikot ken panubok asaan tayo akabaalan asulbaran no lakit ditay umibat iti Diyos. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Olivia. Ken ka pagayam, Olivia. Talaga anarigat ti mamakawan. Nang runa no kapudpudutan pa'y dagiti pasamak. Angam kas ko na dangarudan, time heals. Amin abanag ket ada pagpatinggaan na. Ni Apo Diyos tupay ket mamakawan. Datayon tulakit din a tao laeng. Amin tayo ket ada karbangan na nga agbaliw ken mga barwanan. Di tay nga rod ko maipaidam dayta para kadagiti ipatpatag tayo iti biag. Nasaysaya at matlaang nga awan gura iti kaunggan tayo. Naragragsak matlaang ti agbiag nga addatal na, kapya, ken panagiinnawat iti uneg ti maysa a pamilya. Alakastan pagayam, Olivia, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangay.